keda vata tiko na internet. Curuma tiko mai na katuba vaka Facebook, eda veirai tiko ena drau ni veva ni Viti FM ena yakavi edaidai. Ke ko vakarorogo tiko, o vinakata meda veirai ena matanavotu, rogoca qo, sikova na nomu talevoni veikoyaki, tabaka yani na Facebook, tabaka sara kina na Viti FM, rawa ni daru veiraici tiko kina ena yakavi vinaka edaidai. Au sa vakabula tiko vei kemuni kece sara vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, noda veikoro vavalagi, loma ni basi, loma ni taxi, loma ni minibus, ena nomu talevoni veikoyaki, ena retio e vale, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Nomuni dau ni veiqaravi ena Vakadromusiga, Suru na Belo kei Total, qo ga ko na gone mai na veidabe, Baby Shark, ni sa bula e. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tiko mai e vanua tani ena yakavi vinaka edai, vinaka vakalevu na nomuni sema tiko mai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM. Vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, na vanua levu Australia, na vanua levu Amerika, na vanua levu New Zealand, sa vakabula tiko yani vei kemuni e dua tale na yakavi ni siga vinaka edaidai, e. Sa vakanuinui tu ni da na veisemati tiko ena yakavi edai, rogoca, ke ko vinakata me daru veikilai vinaka ena ivolamata, e dua ga nomu like qori, e dua nomu share qori, rawa ni sa koto sara tiko na nodaru veikilai ena ivolamata. E, ni sa bula vinaka na gonedau, na dausoko, ni soko tiko mai na nona duidui wasawasa cava ga ena noda vanua, na duidui baravi cava ga o ni sokota tiko ena yakavi vinaka edaidai, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Vei kemuni na draiva, na dau vakolori, o ni vakolori tiko na noda veitoloi ni gaunisala kece sara, au sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Josi Saumaitoga. Isa, bula vinaka Vuso ni Wailala Balsa. Isa, bula vinaka naita. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula Maleka. O sema sara tu yani qo e Vancouver. Sa dina. Bula vinaka Francis Ratuvou. Bula vinaka tale Tubuna Kacikacilagi. Isa, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka na Total Fiji, Fuel, Refresh, Win with Total Cola, se Total Energies, e. Da vakavinavinaka tiko na kabani vinaka qo ni rawa ni nanumi keda tiko ena veiyakavi kece sara me da veirai ena ivolamata, me vaka da sa veirai tiko kina ena yakavi edaidai. Bula vinaka, bula vinaka Wako Seru Tabua, na sere sa tarava ga qori me qai votai vei Seru Tabua family. Isa, e Serea Naitasiri. Sa dou bula vinaka na wekaqu mai Serea, dou vakarorogo tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka o ratou na vulinasi e Labasa, o Tarevini kei Ateca, sa dina. Veinanumi tiko ga yani o Kaci ga o Tamaileba. Sa dina, bula vinaka Kaci Tamaileba, bula vinaka Kuini, bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani na siga edai, sema sara tu yani qo i Pago Pago, o Tubuna Kacikacilagi, sa dina. Simi Qio, bula vinaka noqu yaca, sa vakanuinui vinaka tu yani vei iko Simi Qio ena yakavi vinaka edaidai. O Fia Tui Naceva, keirau sa loloma tu yani kei Bulou. Sa dina, au sa loloma tale tu ga yani vei kemudrau ena yakavi edaidai. Ka ga e duidui kina, o Fia e tiko i Viti, o Bulou e tiko mai valagi, e. Bula vinaka Bulou, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena vanua levu o Niusiladi, o bula vinaka tinai Junior. Isa, bula vinaka tinai Mela. Isa, o bula Maleka Tai. Isa, sa dina. Ia, ni bula vinaka Baby Shark, kerea na sere tarava ga qori me qai votai tu ga ena vuvale vakaitalatala ena Bitu Tokatoka Tailevu. Malo bula turaga na italatala, sa vakabula saka tiko yani na turaga na italatala vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, e. Kim ena Bili Ratubola, cola vinaka Baby Shark, qo ga e Queensland e Australia. Sa dina, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi ni Suru na Belo kei Total, eda veirai tiko kina ena yakavi vinaka ni siga edaidai, e. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Na voqa ni domo ena italanoa nei Master Lento, cakacaka kei ratou na matailalai vinaka na Cagi ni Delaitova. Ena yakavi edaidai, vo tiko vei kedaru e 17 na miniti me 5 na kaloko, e. Ke ko na gauna oqo ke ko vakarorogo tiko mai na retio, o nanuma mo rai mada mo davi rai ena matanavotu. Sikova sara na drau ni veva nei Viti FM, vakayacori tiko ni qo na live eda veirai sara tu ga ena matanavotu, e. Ke ko nanuma mo votai ena sere, ena ivolamata, nanuma, biuta mai ena comment mai ena Facebook page ni Viti FM. Bula vinaka Taisai, bula vinaka Bulivou Jekope Dunadamu. Kena ga na sere tarava qori e Lagilagi Housing e Jekope kei Kalesi, Vilive Okona, bula vinaka. Bula vinaka, isa, tou bula vinaka Miriama Nabiri, votai vei ira na taravale tiko e Lotus e Solovi. Sa vakanuinui vinaka tale toka yani vei kemudou na caka lovo tiko mai Makuluva. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou e Konasuka, e draivi iratou vinaka na cauravou qori. O ratou qori so na gauna ratou dau vakadroka tiko na lovo. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Isa, bula vinaka Lesuvi Lakeba. Bula vinaka turaga tau, marama tau ena yakavi edaidai. Apakuki Tavodi, Bureni tu ga qo, suka tiko na cakacaka. Isa, suka tiko na cakacaka vakoro. Sa dina, sa vakanuinui vinaka saka tu yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Vilive Okona, sa vakanuinui vinaka toka ena Pacific Harbour. Sa donu, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka Tai, na sere tarava ga qori me qai votai kina vei keimami na vuvale e Mataikamale family. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka ni siga edaidai, e. Turaga kei na marama, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ni da na veisemati tiko ena ivolamata ena yakavi edaidai, vei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai ena retio, sa vakanuinui vinaka tu yani. Nanuma, na siteseni ni na Viti FM, o brand taka vakadua e lomamu, brand taka vakadua e nomu vakasama, me sa nomu siteseni vakadua na Viti FM 92.2 na FM. Vei kemuni na kere sere tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, vei kemuni kece sara na kere sere tiko mai ena yakavi edaidai, na sere kei That's My Karua, My Karadua. O turaga tikina, sa na ni nanumi kece sara tu yani kina ena yakavi edaidai, e. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Kerekere ga na sere tarava qori me qai votai tu ga yani vei keitou. Isa, bula vinaka Tex Balewai mai na vanua levu o Niusiladi. Loloma tu yani vei koya na gone mai Colo qori. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena ivolamata, ena Suru na Belo, ena Vakadromusiga, ena Viti FM. Da vakavinavinaka tiko vei na kabani vinaka na Total Fiji, Fuel, Refresh, Win with Total Energies, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, dou bula vinaka Asena Vakaude. Lautoka ga qo, veivotai ena sere, Asena, Solei, Waisea kei Mala, isa, Una kei Manasa, Sikeli, rogo sere tu ga yani qo o Ligairi. Veivotai sere tu ga yani qo o Ligairi. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani. Bula vinaka, bula vinaka naita, bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Vakarorogo tu ga yani qo e Nasoqo e Naitasiri. Drau bula vinaka turaga weka ena yakavi vinaka edaidai. Tinai Junior, bula vinaka Tai. Isa, au sa vakabula tale tu ga yani vei kemudou na sema tiko mai ena vanua levu o Niusiladi ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai na ulunivanua Kavoro se na Broken Hill mai Australia. Sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Baby Shark, na sere qori me qai votai ga vei keitou na vakarorogo tiko yani ena loma ni tebara buca laqo e Nausori. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena yakavi ni siga Vakadromusiga edaidai, e? Vinaka vakalevu vei kemuni kece sara na draiva, na dau vakolori, o ni sema tiko mai ena Facebook page. Sa vakabula tiko yani vei kemuni Ena yakavi vinaka edaidai, da rogo sere veinanumi, eso na gauna oqo e tao sara tu ga na nodra bula. Ni qai ga ni vei ira eso na sere, qai ni vei ira na veinanumi, e cacaribariba kece sara na nodra nave ni yagodra, e? Da vakavinavinaka tiko vua na kabani vinaka na Total, ni rawa ni nanumi keda saka tiko meda veirai saka tiko ena ivolamata ena yakavi vinaka edaidai, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa. Kevaka iko nanuma, vei kemuni kece sara na draiva, o nanuma mo laki vakatao e wai, nanuma sikova yani na igunugunu beisini nei Total, e. Ke ko draiva tiko na gauna oqo sa raica beka ni sa voleka ni maca, sa voleka ni maca na nomu benisini, rogoca, sikova yani na gunugunu ni benisini nei Total, e. Sa oti na yakavi edaidai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Ena, vei kemuni kece sara na draiva, o ni vakolori saka tiko ena yakavi edaidai. Sa raica ga ni sa lala, sa voleka ni maca na nomu benisini, ko tiko sara yani vua na igunugunu ni benisini vei Total me lai todrou mada vakalailai ni bera ni tomani tale na qaiqai, e. Total Fiji e namaki kemuni kece sara tu na draiva ena yakavi edaidai, kevaka iko sa raica sa karamaca beka na nomu lori, ko tiko yani me lai todrou mada vakalailai vua na igunugunu ni benisini nei Total, e. Bula vinaka Nita Batikula, isa. Bula vinaka Clayton Junior, bula vinaka Aseri Ura. I, sema sara tu ni qo i Wainibuka, sa dina, bula vinaka turaga tai, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Vunivalu Junior, dou vakarorogo tiko mai Delaivalu Levu, sa vakabula tiko yani vei kemuni. Mai Tavia Levuka mai Ovalau, bula vinaka Aseri Ura, drau bula vinaka Alfred Dere, drau sema tiko mai ena wavu totoka mai Mateinabau, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudrau ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia sa vakabula tiko yani ena yakavi edaidai ena Suru na Belo kei Total Fiji ena Vakadromusiga ena Viti FM. Dou bula vinaka na vakarorogo tiko mai Makuluva, na vuvale mai Makuluva, kila ni vakayacori tiko na vakabogiva vei Kini Viliame Ratila Balewai. Au sa vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na crew ni Cakalovo, ei, Konosuka, vakaraici iratou oqori vakavinaka, o ratou oqori so na gauna ratou dau vakadroka tiko na lovo. Sa vakabula tiko yani vua na taukei ni lori na LT5908. Vakarorogo sara tu mai Taveuni, sa dina. Sarasara tiko yani qo i Tamavua, isa, vinaka vakalevu Tima Vuetaki, o Siteri Marama, sema tiko yani qo i American Samoa, sa dina. Vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tiko mai na sala ni kakaburaki na Viti FM kei na Viti FM Facebook page. Meda dau veiraici tiko kina ena veigauna kece sara. Bula vinaka Junior Rasuaki, sa dina. Qo ga i Taveuni, sa dina. Bula vinaka Junior Rasuaki ena vanua parataisi vuni, se na iteitei vuni mai Taveuni, e? E sa vinaka turaga kei na marama ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ke ko nanuma mo sarasara ena nomu talevoni, nanuma sikova yani na drau ni veva ni Viti FM, da veiraici tiko kina ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara o ni sema tiko mai ena Facebook page ni Viti FM. Ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka Emosi Raigu, bula vinaka qo ga i Namara, Labasa mai Macuata, sa dina. Sa vakabula tiko yani vei kemuni. Bula vinaka Joeli Bogitini, vakarorogo sara tiko yani qo i Niusiladi, Rotorua, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edai. Bula vinaka Kini Joji Salabogi, bula vinaka turaga mataqali, bula Noka, qo ga i Nakini, Naitasiri, sa bula vinaka Roela Waqairapoa. Isa, bula vinaka marama na wekaqu dina sara qo mai Nakini, mai Naitasiri. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni. Tere guilecavi tale ga vei kemuni sara kece sara lewe ni koro mai Naqali, mai Naitasiri. Bula vinaka Vuate Koroi. Bula vinaka tukaqu Vuate Koroi, na koro vakaturaga o Naqali, mai Naitasiri. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai. Liti Adi Tukana, qo ga o Maria kei Liti e Apia mai Samoa. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Turaga kei na marama, na noda Suru na Belo kei Total Fiji, nanuma e 30 ga na miniti na noda na veirai, veiraici tiko, veinanumi, veivotai ena sere ena veiyakavi kece sara. Sa vakanuinui vinaka tu yani na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM 92.2 na FM, e. Hey everyone, check out Volt Milk. Ia vei kemuni na sema tiko mai ena yakavi edai, sa na mai cava tale tiko, sa vakanuinui vinaka tu yani. Isa, kemudrau Poasa Vitiarai, turaga na ivakatawa, sa vakanuinui vinaka saka tu yani ena yakavi vinaka edai. Sa na mai cava tiko na noda Suru na Belo kei Total, da vakavinavinaka vua na kabani vinaka na Total. Nanuma, kevaka iko sa qai sa ko vakolori wavoki tiko, sa karamaca beka na nomu lori, kauti koya yani vua na igunugunu ni benisini nei Total Energies, me laki todrou mada vakalailai ni bera tale ni tomani na itavi. E, sa vakanuinui vinaka tu yani vei keda ena yakavi edai, da qai veiraici matana vou tale ena yakavi ni siga ni mataka ena Vakadromusiga kei na Suru na Belo ena siga ni mataka. Sa na mai coki tiko ena icoco ni veiqaravi ena Suru na Belo. Nomuni dau ni veiqaravi, o koya na gone la mai vua na vidabibi qo, Baby Shark. Ni sa moce.